Yo man, athi ngitest ukuthi ngizokhona ukufuva nami na. Ya, ngifuna ukuya e-mall manje. Yeah man. Asebenzi le. Eish, kanti inkukhu kaSigedeza uyenza kanjani kanti? Yo man. Eish. Eish, kanti uyenza kanjani lo gogo lo? Mara yena uyakhona ukufuva kamnandi. Abe worried. Eish, man. Ah, eish. Yazi ngine-idea. Yeah man, wayengadlali ngosikoni. Ngithi isikoni, ubhuti Isaac uthe na umchanyelo, umbhadale next month. Yeah. Yeah man, bese bayangipha imali. Yeah. Kuba yami. Yeah man. Yeah. Yo, cabanga phela ngiyamrobha ngomchanyelo nje. Ya, sengidlale ngaye. Skoni, hey, uyazwana nokungimemeza muntu wenkosi ngathi ngithengisa amatamati noma amaqanda we-30 rand. Eh. Skoni mntwana, sonela kancane la sesi. Ungazongijwayela kabi, unosisi olingana nami wena. Wangiphapheli mina. Yadlala Skoni, nasuwusisi. Eh Skoni, bheka, bheka. Yazi cakhela ukuthi ngihlangane nobani la estradeni Skoni. Ngihlangane nobani? Ngihlangane nobhuti Isaac Skoni. Ey unamanga. Ngoba Isaac usegiyani. Uthi bheka Skoni, uthi ngikuphe lo mchanyelo lo uzombhadala next month. Umchanyelo nje? Hayibo Skoni, unjani umchanyelo? Muhle kanje Skoni. Phela lo Skoni yabo ungachanyela yonke into. Ungashaya indlu kube ngathi Skoni like ufake nepolish. Lo usho lo uphethe lo mchanyelo nje. Lo ngathi ukuklina ama toilet. Uyahlanya onje angufuni ujikise lo mchanyelo angufuni onje. Woo! Uyajabula, uyajabula umshanyelo nje. Serious, muhle lo mshanyelo uyabona Skoni. Ngiyadlala Skoni. Angazi ngathi okwenza ngathi okufufa. Ngathi walo gogo lo yayo lo wangale. Ha! Angifuni, ujikise umtshela ukuthi angifuni. And uhambise lo mshanyelo Tshepang, ungilethele imishanyelo yabantu yokufufa la. Uzoletha le mishanyelo yabantu angazi yokuloya la, uzoletha la, uzongithengisela yona. And uyodlala ngawo le esigangeni ulahle la uthole khona. Oh man, ya ngizolahla Skoni. Woza la ngizokuthuma. Eish, ayisikoni nawe ke, ngikukhohliwe. Oh man. Eish. Ah, madoda, noma kuthiwani, mkhuluza mntwana, mkhuluza mntwana. What's wrong, man? Oh, molo Tsepani. Ninjani na mzukulu wami? Wawungasavakashi mkhuluza mntwana. Yo man. Yo ndigqibela kudala, yo. Hey ndiyasaba ukuza apha kokwenu. Yo ndisaba utatakho ndimkolota 150 rands. Oh, ushilo my father ukuthi uyamkoloda vele. That's why lokhu ubaleka baleka. Ish man. Ha, mkhulu uzothenga ifoni entsha. Yo man, what's wrong now man? Amkhuluza wena usentweni mos. Uthenga ibhazabhaza yefoni. Ewe mzukulu andisho ndiyagoduka ndiya ekoloni ngomso mani so ndithengela umama. Oh, ithengela ugogo lemakhaya. Oh, konje uyahamba mkhuluza. Yo man, ungena nomngena endlini. Yeah man. Ewe mzukulu wam mani. Intoni idatha mzukulu wam? Oh, idatha mkhuluza. Enye into so. Kubhala ukuba ndiwine 100 gig data. 100 gig data. Yo man, ingozi mkhuluza i-100 gig data. Ingozi enkulu kabi. Imosha ifoni lento leyo, yazi. Oh ingozi? Yo thatha khawundilithele yona mzukulu wam. Letha mkhuluza, ingozi kabi 100 gig data. Ingozi, ingozi imosha ifoni. Phela ndithukile ndithi yo yintoni 100 gig data izandimoshela ifowuni. Yamosheka ifoni, yamalfunctiona nje ivele ibudubule. Ya. Uyidilithe yonke le 100 gig data ndimangele mani ifowuni iyangena amameseji z z khawuyidilithe mzukulu wami. Yo izizikemas phela nguDisemba ngoku. Thingbo, yo man. Uzayidilitha ngisho mzukulu. Ese sizokumoshela ifoni lento mkhuluza mntwana. Xelela umama ndithi hello. Hey usitatakho ndimusabane. Bye. Okay, bye bye mkhuluza mntwana. Bye. Dom lo mkhulu. Awu, yazi bang. Awu sobuyile mafadu. Yo man, engiyakubona mafadu ukhathele yazi. Hey, asigobile phela lamakula lapha. Hey. Yo mafadu ima kancane ngitshela indaba ezimnandi. Uzwile bathi baba Sigedeze uthenge ipack yamanda pende. Hayi wena, ungazongitshela ngamanda pende omunye umuntu. Hawu, hlanyela wena. Yadlala mafadu. Eish, mafadu nginendaba ezimnandi. Befuna nje ukuxoxela ukuthi umkhuluza uthenge ifoni entsha and uthi uyahamba kusasa uye emakhaya. Leso sikhathi uyakukoloda mafadu. Ifoni yakhe ngiyichargile lapha endlini. Hawu uyangijwayela lo mkhulu, uyazi ukuthi uyangikolota maka ukunikeza ifoni la. Ungijwayela kabi. Hawu, uthenga ifoni lesikhathi uyangikolota. Le foni futhi ayisabuyile, sekuyami le foni. Ungamnikezi mafadu ne. Asithi le foni le uzoyithatha until azakubhadala. Bese le foni unikeza mina mafadu ne. Hayi, awume wena. Yo, I wonder nje unayo ithishu umuntu ongena etoilet nje. I wonder. Yazi I wonder. Eh, ayi mata ugadane nami ngoso usho nje ukuthi ngibuya nini la ngibuya khona. Ugadane nami, yelinayo ithishu umuntu wenkosi. Nginayo ithishu. Hawu phela nje sisebenza ebelungwini. Sasithathela ithishu lapha, abelungu bayasipha ithishu. Hawu.